ina magana siasa no tiganda akababuri nonye twalenge intubu n'abagusi ntokogera Matiang'i abe president lakini local support igere yenyenjo nechikomo esiko yes inga nasikire na kommandetie omugusi mba muitabete ande komotegerera bali ekero turaje tonyorenga nande etobagaine nonye nakiera gochikogambera bali bande bakorusiko okay igo onye tutagete komwe support ye memono neria yogotegerera na kosoe gonde yemo amante na kero na lenge kubulijikuna na batete abantu abagusi onye tutagete kogenda ali wika twende pamoja naende wika totegererane totegererane naende tuanchane naende totebereranie naende tu accept yo muita torage ko we are all leaders tu spina baraitori lakini ntokora at the same time igo papote tokiani for the week ya this common purpose. Asante sana eye ne nkwano eye masemo tugere tukwana no mwishimiwa Chae uyo tebirenga nonye tuli abake ni gotobwerete koro kibichingia guchiase abaraibande bari andi yake bagochikobwatisia Dr. Fred Matiang'i ekara gochikuria ekirugo kyo ubaraibwese kuratware swali na bogotulikiraga bwo comment section na bogotulikiraga bwo Gusii hot ekirodo chinga abande na obagerete gutokwanira na gotebanga mbiyamo na sokoleta Chae ase platform yito ya Gusii hot. Steven Mose ningoruchibe kabisa gotebanga mama county ana akuje awanie kiti cha Kumadrib. Asante sana, na huyo mama tunampenda, huyo anaitwa Job Awora, tunampenda, tunamtaka sana. Mwenye Kiswahili kile ambacho umeandika ni ngumu kidogo, lakini unajaribu kusema ya kwamba siku hizi okay, sawa. Lakini kare gukwa na amangano takwana naki kogera ndo chenga yakurukunga efumbi ya Nyamataru Media gagotebanga